Аԥсны жәлар ихьанҭаз аамҭақәа ианырҭагылаз, жьҭаара 1992 шықәса рзы иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба аусԥҟа инапы аҵеиҩит атәылахьчара аминистрреи аштаб хадеи раԥҵаразы. Ари амш азы аруаа Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны игылоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәеи урҭ раԥхьагылаҩцәеи рбаҟақәа рҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит, ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Мзиа Беиа атәылахьчара аминистр адныҳәаларатә шәҟәи ԥсра зқәым архәҭа аиҿкаараҿы иҟаиҵаз адгыларазы аҳаҭыртә бӷьыци иааналшьеит. Аруаа убасгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит, жәлар раԥхьагыла дыргәаладыршәеит. Анаҩс атәылахьчара аминистрра аҟны имҩаԥысит аныҳәатә еилатәара. Ҳажәлар рныҳәа, ҳар рныҳәа, аибашьра иалҵыз ҳаибашьцәа рныҳәа, ҳарҭ иахьа еиҵагылан, еивагылоу, еидгылоу ҳзыҳәангьы ныҳәоуп. Абри аныҳәа дуӡӡа иахьа ҳзықәгәырӷьо наунагӡа иаанхааит ҳаԥсҭазаараҿы, ҳадгьыл аҿы, ҳауаажәлар рзыҳәан. Бзиара шәымазаап. Арбџьармчқәа реиҿкаара иҿыцыз етапхеит ҳтәыла аҭоурых аҟны. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра цон. Убри аҟнытә ари шьаҿа духеит аиааира аагараҿы. Арбџьармчқәа рафицарцәеи асолдаҭцәеи афырхаҵара аадырԥшуан. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа. Ари ҳа ҳҳәынҭқар аҟны даара хҭыс дууп. Абра итәоу зегь сшәыхәаԥшуеит, абжеиҳараҩык зегь џьабаа збахьоу шәоуп, аибашьра зхызгаз шәоуп. Шәара шәоуп изыхьчаз иахьатәи иҳамоу аҳәынҭқарра, шәыбзоурала иахьа абри аныҳәа шәа шәыдаҳныҳәартә иҟашәҵеит, убри азыҳәа ҭоуп ҳәа шәасҳәашьа. Уважаемые генералы, офицеры и солдаты Вооружённых сил Республики Абхазия, дорогие товарищи военнослужащие, сердечно поздравляю вас с Днём Вооружённых сил Республики Абхазия. История абхазской армии — это история самоотверженности и подвига. Уже 32 года наши вооружённые силы доказывают свою способность защищать суверенитет и территориальную целостность Республики Абхазия, а также успешно выполняют свою благородную миссию по защите граждан нашей страны. Дорогие военнослужащие Вооружённых сил Абхазии, руководство страны, весь народ Абхазии гордится вами, верными защитниками Отечества. Абхазская армия совместно с российскими коллегами сегодня надёжно охраняет рубежи нашего государства. В современных условиях важно, чтобы наши вооружённые силы оставались мобильными. Государство делает всё возможное для улучшения материально-технического обеспечения нашей армии. Важно также, чтобы каждый из вас ощущал поддержку и заботу общества, ведь именно это способствует формированию настоящей воинской сплочённости. Дорогие защитники нашей Родины, в этот знаменательный день желаю вам крепкого здоровья, счастья и успехов в служении на благо нашего общего Отечества. Азакәанԥҵаҩцәа рыхьӡала адныҳәалара ҟаиҵеит Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фазлы Беи Аҩӡба. Иара иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра арбџьармчқәа атәыла ашәарҭадареи аҭынчреи ргарантны ишыҟоу. Народное собрание парламента Республики Абхазия поздравляет вас с Днём Вооружённых сил Республики Абхазия. 11 октября 92-го года — исторический день для нашего государства, тесно связанный с боевой славой Вооружённых сил Республики Абхазия. Создание абхазской армии стало важнейшим этапом Отечественной войны народа Абхазии 1992-93 годов. Этот день тех, кто отстаивал независимость республики и охраняет её покой сегодня. Особую благодарность заслуживают наши дорогие ветераны. Они хранят традиции, патриотизм, верность долгу и присяге, вдохновляя нынешних воинов на служение своему народу. Народное собрание парламента Республики Абхазия уделяет большое внимание боеготовности вооружённых сил, вопросами социальной защиты военнослужащих, ветеранов войны и участников боевых действий. Выражаем уверенность, что совместные усилия государства и общества будут способствовать тому, чтобы наша армия и в дальнейшем обеспечивала мир и безопасность наших граждан. Желаю вам успехов в службе и на благо нашей Родины, счастья и благополучия всем вам. Аԥсны арбџьармчқәа раԥҵара амш аҳаҭыр азы атәыла ахада иусԥҟала гәыԥҩык аруаа ачынла ишьҭыхын. Убасгьы даҽа гәыԥҩык Сулҭан Сасналиев ихьӡ зхуи атәылахьчара аминистрреи рмедалқәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.